Lelo pa 10 June ndi tsiku limene tikukumbukira wachiwiri wa mtsogoleri wakale wa dziko lino amenewa ndi Dr. Saulos Chilima. Iwo watu kwakumbukira mu zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo ku moyo wawo wa mpingo kuti kodi iwowa mpingo wawo umene amapemphera amauseva motani. Nchifukwa chake tsiku la lero ndabwera kuno ku area 18 makamaka ku parish ya St. Patrick's imene ili pansi pa Archdiocese ya Lilongwe. Iwo watu mawa uliwonse amakhala akulowa mu zipata za mpingo uno wa St. Patrick's kudzapemphera nawo misa ya mmawa. La Mulungu samalephera komanso zikondwerero zosiyanasiyana ngati ali mtawuni muno amayesetsa iwowa nkudzakhala. Achilima mpingo uno amauseva munjira zosiyanasiyana. Anali mabungwe osiyanasiyana. Mwachitsanzo iwowa amawerenga kuguwa, amaimba kwaya, anali adongosolo kapena kuti liteje. Komanso iwowa anali mubungwe la njira ya mtanda mwa mabungwe ena. Ife tudabwera kuno ndi cholinga choti timve kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amene anagwira nawo ntchito pa parish ino ya St. Patrick's. Tatiyeni tiyende tizungulire ndi kucheza ndi anthu ochokera mabungwewa timve kuti kodi Achilima adagwira nawo ntchito motani. Takhalani pomwepo pamene tikhale ndi kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Simangena nasiya nyumba Simangeni Mene tafotokozera muja kuti Honorable Vice President Achilima amavala zipewa zosiyanasiyana. Iwo wanso amatha kuwerenga mawu mchalichi. Pakadali pano ndithu ndili ndi wapampando opuma wa bungwe la anthu owerenga mayi Mpitapita amene akhala akutiuza kuti kodi anagwira nawo bwanji ntchito pa nthawi imene amapemphera nawo kuno ku St. Patrick's Parish ku area 18. Mayi Mpitapita ndikuyamikireni kuti mwalola kuti mutiyankhule. Iniyo amene munali wapampando pa nthawi imeneyo sindikudziwa kuti malemu Chilima munagwira nawo ntchito bwanji. Zikomo kwambiri pondifunsa kuti nditha kulankhulapo kuperekera umboni pa ntchito za bambo Saulos Chilima. Iwowa ndizoona anali mmodzi mwa ife anthu amene timawerenga ntchechi. Inuyo mukudziwa kuti kuwerenga ntchechi ndi utumiki. Ngati ife owerenga sitinawerenge bwino, anthu omvera mawu aja ngakhale olalika lalike bwino chotani anthu amasongonekera. Choncho ulaliki umayambira ndi ife amene tawerenga kuti olalikira ujanso athe kulalikira bwino. Choncho malemu Saulos Chilima amatiphunzitsa kwambiri kuti kutsogolo kumene kuli kuguwa sikumalo onyadira. Nthawi zonse amatikumbutsa kuti tizikumbukira kuti tikangofika kuguwa tikufika kumalo a Mulungu. Ndipo amatilimbikitsa kuvala moyenerera komanso kuyenda mwaulemu ndikukhulupirira ngati munaonapo nthawi yawo kuti akukawerenga momwe iwo eni yake amayendera. Ndipo ichi chinali chinthu chimene amatiphunzitsa tonse kuti tiziyenda mopereka ulemu pamaso pa Mulungu. Komanso that we shouldn't distract anthu ena amene abwera kuzapemphera chifukwa mayendedwe athu mavalidwe athu amamusongoneza munthu amene anabwera kuzapemphera bwinobwino, koma chifukwa cha mmene ife tachitira amene tikukawerenga timamusongoneza munthu wina. Choncho malemu Saulos amatilimbikitsa kuti tipereke ulemu kuguwa la Ambuye. Pamene tikumpatsa ulemu Mulungu tikathandizanso anthu ena kuti apemphere bwino. Pali chinthu chimodzi chomwe ndinachiphunzira mwa malemu Chilima. Chinali cha matchulidwe a mawu amchichewa. Samangotchula mawu chitchule. Amatiuza kuti mudzatchula mawu aja kuti asamusongoneze munthu amene akumva. Komanso amatiuza kuti kumene kuja sikuti mwapita kukawerenga novel. Chifukwa ngati mukudziwa ife Akatolika tikamamaliza kuwerenga timati mawu a Ambuye kusonyeza kuti mawu si athu. Ife angotigwiritsa ntchito kuti tikawerenge mawu aja. Ndi amatiuza kuti ukawerenge kuti ukulalika
ukulalika ndipo pamapetoka mati mawu a Ambuye aliyense amene akumva amve mu mtima mwake kuti ndinabwera kuno kudzamva mawu a Ambuye osati kuzamva wina kuwerenga news kapena kuwerenga novel. Komanso chinthu china chomwe ndinaphunzira mwa Saulos Chilima kusunga nthawi. Iwowa amadziwa kuti ndi tsiku lawo lomwe iwo akuwerenga. Amafika maybe 10 or 15 minutes before time. Osatengera chizolowezi kuti ndazolowere ine kuguwa. Ndipo amatuza kuti ufike nthawi yabwino uchite relax. Kuti usapite kusogolo kuja ndi chithukuta ndiphuma iyayi. Ndizo zosokoneza aKristu. Ngati wabwera mtima uli mmwamba wachedwa kale ndiye amatuza kuti ayi muzibwera nthawi yabwino kuti utha kupanga relax bwino kuti ukamapita kutsogolo kuja you at ease. Komanonso chinthu china chomwe ndinachiona mwa Saulos Chilima nkuzichepetsa. Ifeyo pano pa St. Patrick's Parish sitimangopita kutsogolo kawerenga. Timapanga practice, timapanga rehearse. Every Saturday morning tikamaliza misa ya 5:30 timakhala ndi rehearsal anthu amene awerenge Sunday misa zonse zitatu. Ndipo iwowa sanazitengere kuti ndine vice president anthu awawa sangamandiuze kuti zochita ndibwere ku rehearsal ndini ntchito zanga. He was always there. Kuti mwayika pandandanda kuwerenga Sunday amakhalapo Saturday for rehearsals. Amapanga nawo rehearsal ndipo timapanga critique. Ngati alakwitsa timauza kuti iyayi pamene pomuwerenge chonje toniyo mutere apa pali koma apa pali full stop. Anthu amamvera samatengera kuti ine ndi vice president uyu akundiuza ngati ndani kuti sindikuwerenga. Sanali chonchoyi. Mwina mukupanga zotani kuti ndidzoti pakadali pano ndinu apa mpando opuma komano arsi mbiri imene mukupanga bwanji kuti ikwaniritsidwe komanso ipitirire kukhalapo? Chinthu chimodzi chomwe anatiphunzitsa kuti ngati munthu akufuna kujoyina gulu lathu lowerenga olo timuone kuti iye ena kuti ine ndimatha kuwerenga koma munthu amene yuyu timphunzitse for 3 consecutive Saturdays. Abwere ndithu kuzaphunzira nawo katatu then the 4th Sunday tithano kuyamba kumuza kuti atha kuyamba kuwerenga. Ndicho linga kuti timuone bwinobwino kuti akuwerenga bwanji. Ichi chisiti na chisinthe despite kuti iwo anachoka pa malo pano. Ifeyo tikupitiriza aliyense amene amafuna kukhala wowerenga timamuuza kuti iweyo ubwera katatu ma Saturdays kena kuti zakuika pa roster kuti uyambe kuphunzira kuwerenga. Komanonso kulimbikitsa kobwera ku rehearsal sitinasinthe mpaka pano tikulimbikitsa anthu. Ndipo anatiuza kuti amene sabwera ku rehearsal asawerenge Sunday chimene chonso tikuchipitiriza. Ndithu sitinasinthe tikupitiriza kuti ngati sunabwere ku rehearsal iwe usabwere Sunday usadzawerenge. Komanonso mukuziwa kuli nsalu za mpingo za mitundu zosiyana. Ifeyo pano pa St. Patrick's amatiuza kuti kukakhala ma main masses tivala nsalu yakuti choncho ifeyo werenga timakhala ngati oyambirira to comply with that. Ndi anatiuzanso chinthu chimodzi kuti muzimverani valani chimene ananena amene malaya nsalu muli nayo. Zimene zijaso mukutsatira anakusiyirani mbiri yayikulu ndikhulupirira kuti mudzakhala mukuwakumbukira mpaka kalekale and we really miss him kwambiri. Ma manifest amene timakhala nawo timadziwa kuti tikhala nawo limodzi tipanga nawo limodzi ndondomeko. Ngati apapa kukubwera chaka cha Pentecost. I can feel it kuti he would have been there. Kutipanga guide tentipangire limodzi titere kukubweranso chikuku pompano tikanakhala nawo limodzi amanyamula nawo chikuku. Ndipo ineyo makamaka mayenda nane pafupi ndikumandiuza kuti pamenepo zinthu ngati zimene zozo nde komabe tikudziwa kuti pa dziko lapansi pano sipokhalitsa kwathu ndikumwamba ndife aKristu nchifukwa chake timabwera ku morning mass omwe timakhala nawo nthawi zonse tili ndi chikhulupiriro kuti tsiku lina tizakakumana nawo. Ndikuyamikeni kwambiri mayi mpitapita.
Chamwino ndithu amene wandimayimpitapita mmodzi mwa anthu amene anagwira ntchito ndi Honorable Vice President Saulos Chilima makamaka ku bungwe lowerenga. Iwowa analapa mpando wawo afotokoza zakudzichepetsa kwawo komanso kutenga nawo mbali poonetsetsa kuti anthu akutsatira ndondomeko za mpingo. Sitinamalize kucheza ndi anthu fomwe afotokozera muja amavala zipewa zosiyanasiyana mu tchalichi ino. Takhala tikumaona mwina kaya pa social media, kaya mwina pa makanema, kaya mwina ma newspaper mmene takhala tikuona wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima atasenza mtanda akuthandiza dongosolo pa nthawi ya njira ya mtanda. Kunotu ku St. Patrick's kuli bungwe lokhazikika limene limayang'anira za njira ya mtanda ndipo iwowo adali nawo mu bungwe limeneli ndithu ngati membala. Tonse metu kumbukirira ndi sipanapite nthawi kwambiri atenda njira yawo ya mtanda yomaliza pamene Dr. Chilima amatisiya pa ngozi ya ndege ija ku Chikangawa. Ndiye pano ndili ndi bambo Dastan Ferdinand Zalira. Iwowa amene anali nawo bambo Chilima mu bungwe limeneli. Ndikulandireni bambo Zalira. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti muli ndi nkhani zambiri zimene muthonduza zokhudza Honorable Vice President Saulos Chilima. Zona ali mayi wanga. Poyamba ine nditapuma ntchito ku Blantyre ndinabwera kuno ku Lilongwe. La Mulungu loyamba imene nafika mtchalichi umumu ndinayima nditadabwa kuona kuti State Vice President akutumikira chipembedzo. Munagwedeza mutu. Sinakhulupirira yayi kuti State Vice President akutsogolera anthu kumawaza kuti inu khalani apa. Napanga chidu kwambiri. Anzanga atandiona aduwe anabwera kwa ine kuti kuti mwatani baba ndikuti ndapanga chidu kwambiri ndikuona State Vice President akutumikira chipembedzo. Koma munapemphera tsiku limenelo? Ndinapemphera ndithu. Nosali maganizo anali hukumu kuti azukhala bwanji? Ndinapemphera ndithu. Ananuza kuti ifeyo kuno tidazowerera. Ndiyenso mungozowerera. Sindinadziwe kuti a State Vice President Dr. Saulos Chilima adzakhala patron yanga mbungwe la njira ya mtanda. Ndipo mchaka cha 2022 ndinasankhidwa kukhala wapampando wa bungwe limene la njira ya mtanda pano pa St. Patrick's Parish Diocese ya Lilongwe. Nditasankhidwa choyamba chimene chinafika kwene kuti kodi sopano ineyo ndikakhala kuti ndili ndi ma issues ati ndikambe nawo iwowa ndizikamba nawo bwanji. And indeed nthawi imeneyo padafika kuti ndikapeza maganizo awo kuti kodi chaka chimenecho tipanga bwanji pa njira ya mtanda chaka chimenecho. Ndiye ndinapita mozichepesa ndikuwafunsa kuti nice address kuti your honor the State Vice President anandidukiza kuti ima ndipompo kuno ndikuchalichi inu musandichita address as a State Vice President. Kodi inu mulibe mfunda? Ndidaza tayi mfunda ndinawo ndinu ndanda ndinawo kwazunga akuti ine muzingondo kwa bieni munthu ozichepesa kwambiri. Ndinagwera ntchito kuyambira 2022 mpaka temena matisiya pa njira ya mtanda makamaka nthawi ya Lent kuyambira pa tsiku la Phulusa mpaka na pa Good Friday timakhala tikupemphera mapemphero a njira ya mtanda. Kuno ku St. Patrick's Parish timapemphera tsiku ndi tsiku munyengo ya Lent kuyambira 4 o'clock kupatula la Mulungu lokha. Dr. Saulos Chilima ngati State Vice President amabwera kumapemphera njira ya mtanda nthawi ya Lent tsiku ndi tsiku and amakhala munthu woyambirira kufika pa mapemphero a njira ya mtanda. Of course, yes. Ikamati 4 o'clock timayamba nawo limodzi. Munthu uyu aya ngodabwisa kwambiri. Tinaphunzitsa chinthu kwa iwowa zosonyeza kuti pa nthawi ya Lent timapemphera mu mpingo kuti tichite zinthu zothandiza anthu amene ali ku ndende, odwala, ochepekedwa. Iwowa anali patsogolo pathu kutitsogolera popereka molowa manja ndikutiphunzitsa kuti anthu awa tiyenera tizathandiza chifukwa chakuti sikufuna kwawo kuti akhale ku ndende kapena kufuna kwawo kuti adwale kapena kuti akhale osauka. Izi tinachitadi
anatiphunzitsa zimenezi ndipo tizapita kwa Okumbukira ndithu a State Vice President Dr. Saulos Chilima chifukwa chakuzichepesa kwawo ndi pamene amatiphunzitsa mmene tiyenera kuchita pa nthawi ya masauso a Ambuye Yesu munyengo ya Lenti. Timaona akamayenda njira ya mtanda amapanga zinthu zosiyanasiyana. Tangondipatsani kuti tiyerekeze kuyambira kuti mukunyamuka njira ya mtanda roho imene amapanga iwowo imakhala iti tsiku loti tikuyenda mu msewu. Tikakhala kuti tikuyenda mu msewu iwowo amapanga maroho awiri. 1 amapereka roho yokuti anyamule njira ya mtanda umene. 2 amaziyaso dedicate kuti station imodzi awirenge nawo. Tizakumbukira pa zimenezi Dr. Saulos Claus Chilima. Pali china chake chapaderadera chimene anapanga njira yawo ya mtanda yomaliza imene anayenda mu chaka cha 2024. Munjira ya yotsiriza ya 2024 iwowa ndithu adatitumikira mwenereka, adatidzalira maluwa apo pali mukuona mtandapo tizameza njira ya mtanda ndimonse mwendanenera kalenso udadatiwerengeranso kumawu pa station. Ndithu mayi wanga mukwakumbukira motani iwowa? Ndikudziwa kuti mwina mmati mukakhala maso wa njira ya mtanda ya chaka chino mwina ndiyambire pamenepo inali yotani yopanda achilima? Mayo amayi kadali koyamba kuti tichite njira ya mtanda patoka udali zambiri zimene tidazisowa zimene timati akadakhala a State Vice President alipo pano ndiye kuti chithandizo chakuti tikagulire katundu kuti kapereke kwa anthu aku prison au chipatala kapena osowa zikadachitika. Kwa pakuti iwo adatiphunzitsa njira imene yakuti tiyena kumapereka zimwalo wa manja mwatoka tidayeserabe koma sidafike mungambe timachita nthawi zonse pamene tinali nawo iwowa. Ndithu mayi wanga moti masowa kwambiri tizapitira kwa sowa ndithu abiyeni. Mzimu wawo usendimtendere. Amen. Zimata. Zikomo kwambiri. Zikomo mayi wanga. Amene wandithu ndi bambo Ferdinand Dastan Zalira amene ndi mmodzi ndithu mwa anthu amene amatsogolera bungwe la njira ya mtanda kuno ku St. Patrick's Parish mwa Diocese ya Lilongwe kumene achilima mmawa uliwonse amadzuka ndi kudzapemphera komanso amene afotokozera kuti njira ya mtanda ene iliyonse samaphonya amakwaniritsa. Bwanji tilowerenso kubungwe lina. Chali chipano pa St. Patrick's Parish imene Nsipe a Diocese Dr. Saulos Claus Chilima iwo anali patron wa kwaya ya pingo imene main kwaya 1 iwowa ndi amene anali ngati mtsogoleri wawo kapena wayang'anira kwaya imeneyi. Ndili ndi mamembala awiri a Frank Magaleta komanso a Mary Limbani amene akhala akuuza kuti kukhala iwowa ngati bambo wa kwaya imeneyi amagwira nawo ntchito motani. Ndikulandireni a Magaleta komanso a Limbani. Mwina ndiyambe ndi Frank. Achilima kuti apezeke kukwaya yanu chidachitika njani? Zikomo kwambiri Luse. Achilima kuti apezeke kwaya kwathu mwina tiyambire kuona kuti kwayambira achilima akukhala ku Blantyre asinasamuke kubwera kunoko. Anali munthu kuti mmene tiwaziwira amakonda kupemphera kwambiri. So ali ku Blantyre amakapemphera ndi anzathu a St. Pius. So itakwana nthawi yoti asamuka ku Blantyre abwera ku Lilongwe kunoko pali chimene anafikira ku St. Patrick's Parish kunoko. So misa yoyambirira zinachitika mwa coincidence kuti anakumana ndi St. Patrick's Choir 1 ikuimbira tsiku limene. So anaoneka kuti achita chidwi kwambiri kuti kukhala ngati kuti mmene ndasinthira from Blantyre kubweranso kunoko mayimbidwe ndofanana kutengera ndi mmene amayipatsiranso moto a St. Pius Parish Choir. Yes. Mayimbidwe amakwaya awawa ndofanana. Ndiye misa itangotha sana ngunyamuka mapita ya anabwera ndikuzati anyamata ino mwandisangalasa muimba bwino. So ineyo anazipanga introduce ngati Kristo konkuno ndiyenda nanu komanso pakakhala zina ndi zina tiye ndizenda limodzi.
So that was the genesis imene anapangira kuti Dr. Saulos Chilima apezeke kuti akupanga support kwaya ya St. Patrick's Choir 1. So kuchokera pamene popo ndi munthu amene anaonesa chidwi chachikulu kwambiri chonena kuti kwaya waithandiza kwambiri. No wonder chifukwa cha mmene amapangira ku kwaya ngati executive ya kwaya inaonanso kuti ifeyo timpasenso ulemu munthuyi anasankhidwa munthu chakumpasa upatron wa kwaya. So pa organogram ya St. Patrick's Choir 1 pali patron, and then kuli board of trustees, kenako kuli ma friends of St. Patrick's Choir 1, kenako kuli kwaya. So Dr. Saulos Chilima anali ngati patron wa kwaya. Kukuyang'anirani ngati main overseer. Yes. Chabwino. Mary, mudagwira nawo ntchito motani kuti ulendo wayamba abwera iwo wakukhala bambo wa kwaya imeneyi. Mudagwira nawo ntchito bwanji? Dr. Saulos Claus Chilima, mzimu wawo usemumtendere. Iwowa tagwira nawo ntchito kwa nthawi yayitali chifukwa amene anenera anzanga atabwera iwo aja sanali VP, nthawi imene janali amagwira ku Airtel. Ndipo muona kuti from Airtel kuzafika ku VP, even imene anali ndi udindo wa VP ndi udindo oti anthu ambiri sibwe samapanga nawo zimenezi. Koma iwo aja anazitsitsa, timayenda nawo kwambiri mu china chilichonse, amatithandiza kunena chilungamo. SKC amathandiza kwaya, komanso muona kuti pa St. Patrick's suti amathandiza kwaya yokha, amathandiza gulu mabungwe osiyanasiyana mu njiraso zosiyanasiyana. Tikana kuti mu njira zosiyanasiyana sitikuthandauza ndalama zokha ayi, koma mu nzeru amatha kukuwuzani chinthu choyeneka kuchita, izi musachite, ndipo chosangalatsa kwambiri SKC amakuwuzani chilungamo chifukwa samabisa chichewa. Ngati kwaya siku limenelo sitinayimbe bwino mazoti mulandira faya ayankhula kukuwuzani chilungamo kuti kaya ndizida munakweza chani zimezi mwasokoneza Khristu. Bona kuti ndoti iyeyo sanatani anasokonekera nawo. Nde tinena kuti ayiwowa amatithandiza mu njira zambiri. Maulendo tikakhala ndi matrip kungauza kuti aya tili ndi trip yakuti koma poyamba amafunsa kuti inu mwapanga chani. Kuti msonkhalo ungodalira. Pokapo tinene amatiphunzitsa kuti munthu usamakhala yakudalira yani. Amati mwapanga chani. Ndefe tikafotokoza chakuti amati okay ine ndikufikirani apa. Nanga inu pitirizani kwinako. Nde tayenda nawo ndithu mu njira zambiri. Mwina pa nthawi imene tinoti pa 10 June ndi pamene atatisiya. Kuchoka pa 10 June kudzafika sopano kuno ndi pa 10 June. Ulendo wa kwaya 1 ya St. Patrick's wakhala wotani makamaka pamene tinoti tikumbukira mzimu wawo tsiku la lero Frank? Zikomo kwambiri. Ulendo wa kwaya pamene tinataya patron wathu Dr. Saulos Claus Chilima kuchokera pa 10 June paja kufika amene tikuyandikira pa 10 June wakhala ulendo onena kuti tikhoza kutchula kuti so mixed. Wakhala wabwino, wakhala sonena kuti pena wapincha koma tiyamike Mulungu chifukwa Mulungu I think amakonza njira popanda njira. Atatisiya mmene zinachitikira muja taona ndithu mzimu woyera ukuti fungatiraso ngati kwaya 1 kuti kuzera mu ntchito zimene amapanga pa parish pano komanso more importantly ku St. Patrick's Choir 1 anthu ena khangati chinagugudanso mu mtima kuti kwaya yapapa yakhalano mmasiye. So taona Khristu ena abwerapo ndithu kutigwiranso zanja kuti yayi nkulu ntchito imene amapanga munthu wachikulireyi isathere pa njira chifukwa ampanga zinthu zambirimbiri. So ndikuzoonera kuti ulendo wakhala onena kuti odandaulisa on the other hand komanso kwina wakhala ulendo onena kuti wakhala wachiyembekezo chifukwa taona ndithu zazikuluso zimene zachitikanso pakatipa kuzera mu mphamvu ya mzimu woyera ku kwaya yathu. Yes. Mary, mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu mwina ndi chinthu chanji chachikulu chimene mutha kundifotokozera nkhani imene idachitika ku kwaya yokhudza Chilima imene mmati mukakumana mwina mmaseka pa gulu lanu kuti koma Chilima tsiku lakuti lija adatero kudachitikanji? Nthawi zambiri amati akabwera kutipeza kuti tamaliza misa tikuyimba
amatha kuti yankhula nde mujandanenera akakhala kuti simene lolo mazo amayimbidwa nthawi zina amatha kuimba bwino nthawi zina amaphonya ndithu kuti mwina apena pake salimwe anavuta amaza kufuwa kuti nde mwapala mwaona nde maungata chifukwa anali tate wathu nde bambo wako akamakuuza kuti ichi ayi ichi eya nde umaziwa kuti uyu ndi bambodi nde waja anali bambo athu oti amati akanena kuti apa simunachite bwino timachita kuti ife sinachite bwino ndipo tonsenso timachita kuzimfesa kuti komadi tuzoona kuvomereza koma akakhalanso kuti tapanga bwinonso akanena kuti koma lerolo zinali bwino aliyense amakhala ndi chimwemwe chicho choti wosafunanso kutuluka ntchalichi mungopitirizabe kuimba ndithutu chabwino kumapeto kwa zonse ndikupatseni Frank Mwayi muyankhule mawu anu otsiriza in memory in honor of Dr. Saulos Klaus Chilima sidachula the vice president pakakhala kumpiko kuno ndavora amakana kuti msamandi amakana ndipo maulemu awu vice president kuno kunalibe komweko ineyo ngati sikali wakwaya tinene kuti timasowa ngati kwaya timasowa kwambiri fa mmene afotokozera anzanga anali munthu amene anali wa straightforward samakonda zozungulira simunachite bwino simunachite bwino akamanyamuka kuti asanakwere galimoto kuti tayimba ntchalichi koma tapala asanakwere galimoto amachita kunene atu kuti akuluakulu lero mwatira kuisa kwambiri ntchalichi simunatipempherese wakibodi wanuja mumuze akonze izi kwaya master iweyo usayime kusogolo ayimeso wakuti no akati choncho ifeyo ngati kwaya monganso mmene afotokozera kuti ngati patron timachitenga positive actually simene ndi chimene tinachipangaso ifeyo tinachitenga ngati St. Patrick's Choir 1 tikayimba even matrasist timawauza tipaseni feedback tayimba bwanji simunaimbe bwino timataya talakwisa pati apa tikakumananso ku practice timayamba kuoza kayimba pamene pacha kuti tikamakumana the next Sunday anthu tapase zinthu zolongosoka so anali munthu amene amatiuza zinthu za straightforward samafuna kuzungulira komanso more importantly I think amatilimbikisa kwambiri kuti zikhala anthu osidalira chifukwa tikamakapempha anthu ambiri mwina timangoziwa kupita kukapempha kwa munthu thandizeni inu mwachita chani ife tiliwaziro amatiuza kuti inuyo pesani ways and means kuyambirira kaya as a choir as an institution mukamafotokoza muzifotokoza kuti ifeyo tachitako tagomera apa timafuna kuti mutithandize kupita huko so ndamana kuti kwa ifeyo timaona ngati that was part of empowering us kuti tizikhala anthu ona kuti tikuzidalira chinthu china ndisachiwale lonse achilima atachoka ku Blantyre kubwera kuno ndafotokoza kale kuti ku Blantyre amakumana ndi kwaya St. Pius kunoko atapeza St. Patrick's Choir 1 kuona kuti zochitika nzofanana anali munthu mmodzi amene anachita chothekera kuti makwaya awiri awawa tiimbire limodzi abwere pamodzi pakati natusa chimbali makwaya awiri awa ayambe kuyenda ayambe kupanga ubale mpaka na tiimbire limodzi ngati makwaya oti tonse tikuthandiza Khristu kupemphera so panopa ndikhoza fotokozona kuti kuzera mu upangire wawo usogoleri wawo wa upatroni wa kwaya chifukwa kuno kumpingo kuno ndi timatenga Khristu zinazo ndi za kuzikoku koma za kumpingo kuno anali Khristu kuzera usogoleri wawo ngati patron wa kwaya anatithandiza kwambiri kuti tilumikizane ndi anzathu ku St. Pius andi ku St. Pius anazipanga volunteer una kuti ndikhala patron wa kwaya 1 and St. Pius so anali munthu ona kuti anali pakati pa makwaya awiri akulu mpaka na kumapeto kwa zonse tinajambula chimbale chimene timachita kuti tiyende limodzi chimbale chabwino kwambiri ubale wathu ndi St. Pius ndi ubale onena kuti ubale wamphamvu kwambiri moti ifeyo sitinganyamuke kupita ku Blantyre osakumana ndi St. Pius St. Pius singanyamuke kubwera kuno Blantyre kubwera kuno osakumana ngati ife tikuchoka kuti tikupita ku Blantyre tikapanga zina mwina siti kupita ku St. Pius nangasa abalende ambiri iwo wafuna kubwera kuno amati sitibwera tidikira kaye kuti mukabwera kuno tikulandireni tikamaza bwera kumeneko musatilandirenso ndinuyo so ubale onse uwo unabwera kwambiri chifukwa cha SKC ataona kuti anzathuwo mayimbidwe ndi ifeyo sitimasiyana kwenikweni so anafuna kuti atibwerese pamodzi ndipo ifeyo timayamika kwambiri kuti
ngati mpingo paja mpingo ndife tonse so tiwena tizendera limodzi so anzathu woti maendera limodzi chifukwa cha upangiro umene anatipasa our late patron may so rest in peace SKC. Muli ndi nyimbo imene mwina iwowa amati mukayimba tsiku limenelo ndipo mwayimba mosanyika amene amakuwuzirani kuti lero mwanyika koma mwayimba iwowo sonkukhutira ndi nyimbo yake iti ndipo inunso mmachoka ndi chimwemwe kuti leroli tapatsa patron athu chimene amafuna? Nyimbo ilipo Chabwino. amakonda nyimbo zingapo, amakonda nyimbo ya makolo, makamaka tikamapereka mphaso. Amakonda mama uja kamabwera fanomale kuchalichi kunoko ndi munthu amene samabwera mochedwa. Ukakhakuti wachedwa iwe ena pete makhala pafupi ndi anzangawa. Ukakhakuti wachedwa umamvera saireni kuti and actually mwinaso ndi imene matukuza kuti nthawi ya kuchalichi yakwana. Mwaza kuti saireni ikulira that should be 5 minutes to 9 ndithamange. So amakonda tikamapereka mphaso mwina makolo, nyimbo ya makolo koma tikakhala kuti tafasa kuti ndifuna muimbe nyimbo ichi ndi amakonda salimo ya ndife anthu ake. Ndife anthu ake. Tiimba makolo ndipo tivina panopa. Komanso nyimbo ina ndife antchito chabe. Ndife antchito chabe nyimbo imene anaimba ndi anzathu wa Sinsilia ku Blantyre. Koma chifukwa kuti amayikonda mwina I think mwina chifukwa cha uthenga wake ulimo ndi wamphamvu amakonda kuti pange encourage muzimba nyimbo iyi, muzimba nyimbo iyi. No wonder kuti timakonda so kuimba and anzathu awonso tinapangana ubale wabwino kwambiri. Timaendera so limodzi chifukwa nyimbo imene yoyo. Yeah, koma nyimbo zitatuzo imodzi tiimba yovinika imodzi tiimbe salimoyo kwa. Kapena kufuna tiimbe ngopita straight ku makolo kapena tiimbe antchito chabe. Tiimbe salimoyo. Salimo chabwino. Makolo so tiimbe. Chabwino. Tiye tipangene za salimo. Chabwino. Ndife anthu ake ndinkhosa za busa lake ndife anthu ake ndinkhosa za busa lake. Wow, ndathokoza kwambiri. Temali kunaliso makolo. Yes. Imene yeso tiimbe bwa. Imene ndimba nawo. Koma imene ndimba nawo. Mama wako yandilibe. Luso. Ndikuoneka ichitomveka oto so yabwino. Ndi oto yabwinonso. Umveka ulukhoza kuimba besi yabwino. Oto. Maonda oto. Bwino ndi tikakhala pomwepo amene tikutseka kucheza kwathu ndi a Frank Magaleta komanso a Mary Limbani kuno ku St Patrick's. Timaliza kucheza kwathu ndi nyimbo ya makolo imene amaperekera mphatso kukumbukira kuti nthawi ya maliro pa misa paja anthu adavina nyimbo imene ya family anavina. Bwanji feso timalize kucheza dakwa yawa ndi nyimbo imene. Makolo amapereka nsembe zawo ku mizimu yawo. Abale makolo amapereka nsembe zawo izo kumakuma. Tipereke nsembe, tipereke nsembe kwa Mulungu mosangalala. Abale makolo amapereka nsembe zawo izo kumakuma. Tipereke nsembe, nsembe kwa Mulungu mosangalala. Abale makolo amapereka nsembe zawo izo kumakuma. Akasowa mvula machita chimodzimodzi amaphika mowa kuperekera nsembe zawo ku mizimu ya. Abale makolo amapereka nsembe zawo izo kumakuma. Mayamiko onse apite kwa
wachauta inu popeza ife ndife antchito chabe mukatituma ambuye ife tizavomera mukatipatsa ntchitoyo ife tizayigwira inu popeza ife ndife antchito chabe mukatituma ambuye ife tizavomera mukatipatsa ntchitoyo ife tizayigwira inu popeza ife ndife antchito chabe. Ndimene tachezera ndi anthu ochokera ku magulu osiyanasiyana apano pa St Patrick's kufotokozapo mmene anagwirira ntchito ndi a Saulos Chilima. Iwo watu akunena kuti kuno akabwera kuno samene kuti ine mdzinditana vice president, ine nkabwera kuno ndine BN kapena ndine SKC, ndi zimene dzina amagwiritsa kuno. Sindikachoke pano sayankhula ndi wapampando wa chali chino ya St Patrick's amene wanda Blaze Sayenda. Iwo waso akhala kutiuza kumbali yawo kuti tsopano mpingo wonse kupatula magulu amene acheza nawo aja adzakumbukira bwanji achilima. Ndikulandireni mu program yathu imene ili yapaderadera ndi cholinga chotipereke ulemu kwa mzimu wa Dr. Saulos Klaus Chilima. Mpingo wa 18 imfa imeneja inakumenyani bwanji? Zikomo kwambiri kubwera kuzatiyendera kuno ku St Patrick's Parish. Ndi zoonadi SKC monga mmene mwaneneramo kuti nthawi zina amachedwa kuti BN anali ngati nzati pano pa parish pathu pa St Patrick's. Ndiye monga mukuziwa munthu kukhala nzati ndikuluza nzati umenewo kulikonse kani pa khomo kani pa nyumba pa community iliyonse mmakhala ndi mazunzo mmaganizo ndi muzochitika zanu. Ndiye imfa imeneja inatipangisa ifeyo pa St Patrick's kukhala achisoni kwambiri chifukwa tinataya munthu mmodzi amene anali nzati wathu pano pa St Patrick's Parish. Mukati nzati ndiye kuti ndi amene amagwirizanitsa chechi. Mwina kutifotokozerako pang'ono kuti mwinaso amene akuona nawo program imene nkupanga appreciate kuti akamati munthu anali nzati anapanga chani pamudzi pano? Ndikhoza kulongosola mwina munjira zinayi kapena zisanu zimene zimapangisa kuti timuone Saulos Klaus Chilima ngati nzati wathu. Choyambirira mwina ndikhoza kukamba nkhani ya kuzipereka kuchikhulupiriro chake cha chikatolika. Pali mawu amene timanena mujali pamati kuzipereka kwa toto moyo, kuzipereka kuti iyeyo ndikukhulupirira chikhulupiriro chake cha chikatolika. Zimenezo zimaonesedwa chifukwa chakuti mwachisanzo amabwera ku chalichi tsiku lina lililonse kuzapanga nawo misa ya mamawa, komanso usangoti kubwera komanso kulandira sakramenti la Ukaristiya. Ndi chinthu chimodzi chimene chimapangisa kuonesa kuti munthu uyu ndi wozama komanso ndi wokhulupirira kwambiri kuchikhulupiriro chake cha chikatolika. Chinthu chachiwiri chimene ndingakambe ndi nkhani yozichepesa pamalo komanso kutumikira mpingo. Anali munthu mmodzi amene munthu mwina mwake kuti wangofika kumene pa St Patrick's sukutatha kuziwa kuti munthu uyu ndi vice president wa dziko. Ayi, chifukwa chakuti iyeyo anali munthu mmodzi wozichepesa pakutumikira mpingo pa St Patrick's Parish pano. China chofanana ndi chomwecho nchena kuti adali munthu wokangalika kutumikira pa St Patrick's moti mmaruma ndithu kutumikira kwambiri mu ntchito zambiri zimene Khristu wina aliyense amayenera kuti achite iye amapanga nawo. Monga mona m'magulu osiyanasiyana amene analowa iyeyo, monga gulu la Njira ya Mtanda, komanso anali mugulu la atumiki achifundo, analinso patron wa makwaya. Zinthu zambiri zimene munthu ngati Mkhristu umayenera kuchita iye amachita nawo. Kaya ndi ntchito yofuna kugwira ngati Akhristu, kaya ndi kukonza pamalo pano, Saulos Klaus Chilima samazitenga kuti iye ndi munthu wotani kapena ndi adindo wanji. Amatumikira pa ntchito iliyonse imene Akhristu apa mudzi pano pa St Patrick's Parish amagwira, iye amagwira nawo. Chifukwa chimene chonso ndi munthu mmodzi amene amapereka chilimbikitso kwa anthu Akhristu kuti munthu ngati uyu akutha kuzichepesa chonje ndi kumatumikira ndife ndife ndani. Chifukwa chimenecho chimakhala kuti anthu ambiri amalimbikitsidwa. Komanso tinali ndi ma project osiyanasiyana pano pa St Patrick's, monga tamanga chai chanyuwani ngati ichi. Anali munthu mmodzi amene amatilimbikitsa ife ngati Akhristu kuti tiyenera kumanga nyumba yolemerera
yopemphereramo. Ndiye ndi munthu onena kuti ifeyo ife othodwa kwambiri timamukumbukira andizakatokumbukira nthawi zonse chifukwa chakuti anasiya mbiri komanso anasiya chilimbikitso chachikulu kwa Akhristu ambiri pa St. Patrick's Parish pano. Tinene kuti mwina moyo wa SKC mukamauona ndi mmene mpingo ukuyendera pano, tinene kuti mwina anasiya mbewu imene mukuona kuti mpingo mwina panopo ukuyenda chonchi chifukwa choti wadadzala mbewu iyi kwambiri. Mbewu imene anasiya yachikulu ndi ya kulimbikira komanso kuzama muchikhulupiriro ndi kupembedza. Ifeyo ngati Akhristu pa St. Patrick's mwina timatha kuona zinthu zosiyanasiyana zimene timazikumbukira kwambiri kuti izi zikuchoka mu chiphunzitso komanso mu kukhulupirira kwa Saulos Chilima. Zimene zimonga nanena kale, kubwera kwa mamisa amamawa, kutumikira mu zinthu zosiyanasiyana. Panopo Akhristu pa St. Patrick's amakangalika kwambiri ndi ntchito yofuna kutukula parish yawo. Zonsezi anazitenga ku maphunziro akwa Saulos Chilima. Chali chatuchi kuti tichimalize komanso kuti chikhale chimene chililimu ndi chifukwa chakulimbikira kwa anthu ataona mmene Saulos Chilima amachitira. Ndiye ndikhoza kunena kuti adasiyadi mbewu yake imene ya kupangisa anthu kulimbikira komanso kuwalimbikisa kuti anthu aziza mu chikhulupiriro chawo cha Chikatolika. Inuyo kukhala mtsogoleri wa mpingo uno, sinthu zoti mufuna anthu adzamkumbukire motani kapena adzipitirira kumkumbukira motani ndi zomweso zonsezo zimene mwafotokoza, ulemu wanji amene mungapereke ngati anthu aku area 18 St. Patrick's Parish? Ulemu umene tingapereke kwa Saulos Chilima ndi kuyesesa kuti ife ngati Akhristu tithe kutsata zinthu zimene iyeyonso amazikhulupirira mu ntchito zimene amagwira, kutumikira kumene amatumikira. Tiyeni ifenso ngati Akhristu pa St. Patrick's tisabwerere mbuyo, mwina tipange moonjezera amene amachitira iyeyo. Tikachita zinthu ngati zimenezo zizakhala kuti tikupereka ulemu komanso kumpasa chikumbutso kwambiri kwa ife Akhristu pa St. Patrick's pakuchita ntchito za chifundo, ntchito zabwino, ntchito zotumikira zimene Saulos Chilima amachita pa parish pano. Moti niyo kha chairperson simafika pena kumanoti koma aonda vice president mwina seningauze zakuti kuti mwina ukanika mmene mungayankhulire, mwina mmene mungandiyankhulire ne Khristu ndi mmene mungayankhulewo masiyanitsa motani? Ngati ngoyerekeza mwina ngati munapangapo approach yanu imakhala yotani? Ndizosangalatsa komanso mwina zoseketsa kuti munthu sungakhulupirire kuti ukukhala mchalichi ukupemphera ndi vice president komanso ukutumikira limodzi ndi vice president pa ntchito imene amagwira zimene zamazisiya kuntchito imene amakhala. Akangobwera ku chalichi kuno kungolowa pa gate apo kubwera mchalichi amene amakhala Mkhristu wa Chikatolika. Kukhala naye ndi chimodzimodzi, wina ukhoza kukhala apa, wina kukhala apa, wina kukhala apa. Ngati pali chinthu chofuna kuchita ngati Akhristu, kaya ndi kutolera mbale, kaya ndi kusesa, Yesu amapanga chimodzimodzi. Panalibenso zonena kuti ndipo sinamve omutafunsa Khristu wina aliyense pano amene amamuyitana ngati vice president. Iwo aja anali BN, SKC, kapena anthu ena akulu amali abambo a Chilima. Basi ndimene amachulukira pano pa St. Patrick's Parish. Khangati ni nkhani yopangitsa chidwi amene tikupita kumapeto, enanso athu kuphunzirapo kanthu. Titolepo chani? Chifukwa aliyense akuyenera kuti atolepo pa moyo umene uti. Chimene anthu angathe kutola mwina zinthu zitatu. Choyamba ndi kuzichepesa ukakhala pa malo, chinthu chofunikira kwambiri. Ukazichepesa anthu ndamene amakukuza. Chinthu chachiwiri, munthu uzikhala munthu opereka chilimbikitso kwa anzako. Zintchito zako, zochita zako, ozoyankhula zako zichipereka chilimbikitso kwa Akhristu anzako kuti nawonso athe kuzayamisa chikhulupiriro chawo cha Chikhristu. Ndi zinthu ziwiri zimene tingathe kutola apa ndiponso kumukumbukira Saulos Chilima. Ndikuyamikeni kwambiri Blaze Sayenda amene ndi apa mpando a chalichi chino cha St. Patrick's. Zikomo kwambiri. Ndithu tamva nkhani zimene zikuoneka kuti sizosiyana kwambiri, zimene zikutipatsa chimodzi kapena chikutipatsa uthenga umodzi onena kuti Dr. Saulos Chilima kapena kuti SKC kapena kuti BN anali munthu odzichepetsa. Akabwera muno mmalo ano takhala ano amavula chipewa cha ulemerero
umene anali nawo ngati wachiwiri kwa mtsogoleri akalowa nyumba ya mulungu. Iwo watu amakhala ngati mkhristu wina aliyense ndikumaseva mpingo komanso kumuseva mulungu ndi mtima wawo onse. Apanso ndithu ndi pamapeto pa programu yathu yakucheza ndi anthu akuno ku area 18 ku St Patrick's Parish imene ili pansi pa Archdiocese ya Lilongwe. Iwo watu mene mwaonera sikuti tu akumulira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino mene amantchulira eni yake kuti SKC ali kuno amakana okhala vice president. Iwowa anali ndithu muzinditchula mene ndilili kapena zinditchulani kuti BN. Anthu atu ali ndi chimwemwe kukondwerera moyo wabwino umene anakhala Dr. Saulos Chilima kuno ku area 18. Iwowa sanalekeze pompa athandizanso mipingo yosiyanasiyana. Tamva kuchokera kwa anthu amabungo osiyanasiyana kufotokozapo ubwino wa SKC kapena kuti BN mene amatchulira pa mpingo pano. Ife tingonena kuti mzimu wa BN SKC upitirire kuusa mumtendere. Ine dzina langa ndi Luseka Dzongwe, ndi muyamike nzanga pa kamera Chikondi Shawa. Tidzaonananso programu ina tsogolo muno. Ambuya kudalitse nonse apa osamaopa osabwerera pambuyo dziko ili ndi la tonse.